Liebe Freunde, liebe Freude, liebe Gäste, je vais vous parler ce soir de ce qui s'est passé dans un passé relativement lointain pour nous et qui éclaire sans doute les difficultés que nous rencontrons encore aujourd'hui en matière de construction de l'Union européenne. Ich werde heute Abend mit Ihnen über eine ferne, für uns relativ ferne Vergangenheit gesprochen und dabei erfahren mit Ihnen, wie das eine Beleuchtung gibt für die Schwierigkeiten, die wir heutzutage bei der Konstruktion der europäischen Einheit erleben. Pour ouvrir cette réflexion, je vous propose un tableau d'un grand peintre français du début du XVIIIe siècle, Noël Nicolas Coypel, qui appartient à cette grande famille d'artistes français, les Coypel. Et ce tableau est intitulé L'enlèvement d'Europe. Zur Eröffnung meiner Rede will ich Ihnen ein Gemälde zeigen. Das ist ein Gemälde von Noël Nicolas Coypel, einer der vielen Coypels, was die Entführung Europas darstellt. Dans ce tableau qui reprend un épisode bien connu de la mythologie grecque, on voit Europe enlevée par un certain nombre de personnages malheureusement animés par des intentions qui ne sont pas des plus pures. Et ce tableau est pour moi l'illustration de la beauté de l'Europe, mais aussi sa fragilité. Dieses Gemälde stellt eine Episode der griechischen Mythologie dar, wo man erlebt, wie Europa geraubt wird. Das ist mehr als eine Entführung. Und um Europa herum sieht man eine Anzahl von Figuren, die leider nicht von sehr edlen Intentionen, Absichten animiert sind. Und für mich zeigt dieses Gemälde die Schönheit Europas und gleichzeitig ihre Gebrechlichkeit, ihre Fragilität. Cette Europe fragile, on peut raisonnablement penser que ces personnages qui sont en train de l'enlever incarnent hier et aujourd'hui encore des principes que nous avons baptisés nationalistes. Et nous allons nous intéresser dans un premier temps à la naissance de ce nationalisme extrêmement négatif qui a pu exister en France à la fin du XIXe siècle. Also wenn man diese fragile Europa sieht, dann denkt man auch heute, dass diese Figuren, die den Raub tätigen, die verkörpern auch, was heute und gestern der Fall ist. Nämlich diese nationalistischen Prinzipien. Und als erste Etappe möchte ich Ihnen zeigen, wie dieses extreme Nationalismus in Frankreich am Ende des 18. Jahrhunderts existierte. Nous allons à présent faire la connaissance des principaux acteurs de ce roman essai, et je tiens autant au mot roman qu'au mot essai. Wir werden jetzt die Hauptfiguren dieses Essay-Romans kennenlernen. Dabei lege ich genauso viel Wert auf das Wort Essay als auf das Wort Roman. Les premières figures extrêmement importantes dans le récit sont incarnées ici par les frères Dulles.
Die ersten Figuren, die ihr eine extreme Bedeutung in der Erzählung innehaben, werden ihr von den Brüdern Dulles verkörpert. John Foster Dulles et son frère Allen ont été vraisemblablement les Américains les plus influents de la première moitié du XXe siècle aux États-Unis et ensuite au niveau du monde entier. Diese Brüder John Foster und Allen waren wahrscheinlich die einflussreichsten Amerikaner in der ersten Hälfte des 20. Jahrhunderts in den USA und dann blieben sie extrem wichtig danach. Le personnage suivant, je crois que nous sommes nombreux à le connaître. Il s'agit d'un Français, Jean Monnet, qui est considéré dans l'histoire de la construction européenne comme un des pères fondateurs de cette Europe que nous connaissons. Die folgende Figur, Jean Monnet, ist uns allen bekannt. Das ist der Franzose, der als Gründervater der Europas gekannt ist. Also der hat eine wichtige Rolle in der Geschichte als solche gespielt. C'est des relations entre ces trois personnes que nous allons parler et que nous allons évoquer au long de cette présentation. Wir werden im Laufe dieser Präsentation von diesen drei Personen sprechen, sie erwähnen, in den folgenden Minuten. Mais avant cela, nous allons faire un petit saut d'un siècle et un peu plus dans l'histoire de la France. Aber vorher springen wir zurück, 100 Jahre und mehr zurück, in die Geschichte Frankreichs. Cette histoire, elle débute avec une des grandes aventures à laquelle se sont consacrées un certain nombre de personnalités françaises à la fin du XIXe siècle. Vous savez que le Français Ferdinand de Lesseps a été à l'origine du percement du canal de Suez, qui fut une réussite tant au plan technique qu'au plan économique. Also wir fangen an mit dem Abenteuer einiger französischen Figuren am Ende des 19. Jahrhunderts. Sie kennen den Namen Ferdinand de Lesseps, den man verbindet mit dem Kanal de Suez, dem Suezkanal, der sowohl auf technischer wie auch wirtschaftlicher Ebene ein großer Erfolg war. Fort de cette expérience, d'autres Français ont souhaité engager une autre aventure. Et cette autre aventure, c'est bien le canal de Panama. Und nach diesem erfolgreichen Abenteuer haben sich Franzosen vorgenommen, ein weiteres Abenteuer zu erleben, und das ist der Kanal von Panama. Ce sont des Français qui ont décidé de proposer aux différents investisseurs une grande aventure industrielle à partir de la fin des années 1870. Cette aventure industrielle, elle est d'abord menée par Ferdinand de Lesseps lui-même. Also dieses große Abenteuer haben Franzosen Investoren angeboten, und das war am Ende der 1870er Jahre. Und Ferdinand de Lesseps schlug vor, malheureusement, les conditions technologiques, les conditions météorologiques, climatiques du canal de Panama ne sont absolument pas celles du canal de Suez. leider sind die Verhältnisse bei Panama ganz andere als bei Suez. Die technologischen, klimatischen Wetterbedingungen sind in Panama ganz andere als in Suez. Donc, au bout de quelques mois, cette aventure magnifique tourne à la déroute. Et
La déroute, c'est à la fois l'impossibilité de poursuivre les travaux au plan technique, parce que les conditions ne sont pas du tout celles du canal de Suez, et également, bien entendu, au plan financier, puisque les premières ressources sont très rapidement épuisées. Also, nach einigen Monaten wird das Abenteuer zur Pleite. Die Pleite besteht darin, dass es unmöglich die Bauarbeiten fortzusetzen auf technischer Ebene, weil, wie gesagt, ganz andere Verhältnisse herrschen und finanziell sind die Ressourcen nach kurzer Zeit alle. Donc, le vieux Ferdinand de Lesseps va se retirer de cette aventure et va céder la place à un jeune polytechnicien que vous voyez sur cette photo à gauche. Et ce jeune polytechnicien va s'appuyer sur Gustave Eiffel, le constructeur de la Tour Eiffel. Der alte Lesseps zieht sich bald vom Vorhaben zurück und überlässt den Platz an einen jungen Polytechniker, den Sie hier links auf dem Bild sehen. Und dieser junge Polytechniker also Absolvent der Polytechnik, der stützt sich auf Gustave Eiffel, ja, der Eiffel vom Turm. Cette nouvelle équipe va devoir rassembler des capitaux importants pour achever le programme tracé par le vieux Ferdinand de Lesseps. Diese Bauarbeiten zu Ende führen zu können, die der alte Lesseps angefangen hatte, wird das neue Team ganz große Finanzen zusammentragen müssen. Pour rassembler ces capitaux importants, on va faire appel à l'épargne publique. Mais en France, pour faire appel à l'épargne publique, il faut une décision du Parlement. Dafür wird man sich an das öffentliche Sparen wenden. Das heißt, man wird die Sparer auffordern. Aber um das machen zu können, muss man in Frankreich über das Parlament gehen. Das geht nicht ohne weiteres. On va donc employer des grands moyens, et des moyens qui sont parfois en rupture avec la morale financière, la morale civique. Um diese große Finanzmittel zusammenzutragen, wird man manchmal mit der Moral brechen, also mit der öffentlichen Moral und mit der finanziellen Moral. Très rapidement, on va soudoyer, on va corrompre les élus de la République. Und sehr schnell wird man die gewählten Leute der Republik korrumpieren. Si on reprend l'histoire, quelques personnalités de confession juive vont s'illustrer dans cette démarche. Wenn man die Geschichte nochmal unter die Lupe nimmt, stellt man fest, dass einige jüdische Persönlichkeiten in dieser Geschichte besonders hervortreten. La France va découvrir l'antisémitisme et non plus l'antijudaïsme. Frankreich entdeckt Antisemitismus und nicht mehr Antijudaismus. On va avoir un certain nombre de procès retentissants qui vont traîner devant les tribunaux de hauts personnages de la République. Es wird ganz große Justizverfahren geben, bei denen Figuren vor die Republik geschleppt werden, große Persönlichkeiten. À ce moment-là, on va se tourner vers des conseillers nord-américains, des conseillers qui appartiennent à un cabinet d'avocats d'affaires new-yorkais qui porte un nom déjà célèbre, le cabinet Sullivan & Cromwell. Dafür wendet man sich an Berater Nordamerikas und die gehören zu einem inzwischen sehr berühmten Anwaltspraxis, was für Business zuständig ist. Das ist ein New Yorker Anwaltskanzlei Sullivan & Cromwell. Ce cabinet
va se rapprocher du nouveau président des États-Unis, Ted Roosevelt, qui vient de succéder au président McKinley, qui a été assassiné quelques mois plus tôt. Diese Kanzlei stützt sich auf den neuen Präsidenten, das ist Ted Roosevelt. Der ist der Nachfolger von McKinley, der einige Monate zuvor ermordet wurde. Après de nombreuses négociations, il apparaît que les États-Unis sont prêts à se substituer à la société française qui avait engagé les travaux du canal de Panama. Nach einigen Verhandlungen ergibt es sich, dass die USA bereit sind, die Franzosen zu ersetzen bei den Vorhaben des Baus vom Kanal von Panama. Ceci explique la présence d'un dessin où l'on voit le président Ted Roosevelt, une pelle à la main, en train de creuser le canal de Panama. Das erklärt das Bild, wo man den Präsidenten Ted Roosevelt sieht, wie er mit einer Schaufel dabei ist, den Kanal von Panama auszuheben. La société française va disparaître et elle va laisser un passif comptable de plusieurs millions de francs or. Die französische Firma verschwindet und hinterlässt einen großen Schuldenberg von mehreren tausend Millionen Franken. 85 000 investisseurs français se trouvent ainsi spoliés. Dabei werden 85.000 Investoren hinters Licht geführt und haben ihr Geld verloren. Sur cette photo, vous voyez un titre de liquidation. Auf dem Bild sehen Sie eine Liquidationsurkunde. L'investisseur avait donc investi 1000 francs or à la fin des années 1880. En 1909, le liquidateur va le rembourser à hauteur de 10 francs or. Auf dieser Urkunde sehen Sie, dass der Investor 1000 Goldfranken eingesetzt hatte am Ende der 1880er Jahre und von 1909 erhält er vom Liquidator 10 Goldfranken zurück. Ce fut le plus grand scandale de la fin du XIXe siècle en France. Das war der größte Skandal am Ende des 19. Jahrhunderts in Frankreich. L'extrême droite française, incarnée ici par Édouard Drumont et Charles Maurras, va s'emparer de ce scandale et va en faire un instrument d'agitation politique. Die Rechtsextreme, hier verkörpert durch Édouard Drumont und Charles Maurras, greift die Sache auf und macht sie zum Instrumenten, Agitation. Édouard Drumont est l'auteur d'un livre qui connaîtra un succès de librairie absolument étonnant en 1886, qu'il avait baptisé La France juive, et Charles Maurras sera un des créateurs d'un des journaux les plus influents de la fin du XIXe siècle et pratiquement de la première moitié du XXe siècle. Il s'agit de l'Action française, qui a été sans doute le journal qui a eu le plus d'influence sur les intellectuels français pendant les années 30, juste avant le début de la Seconde Guerre mondiale. Also, der Édouard Drumont hat einen richtigen Scoop gemacht in den Buchhandlungen mit seinem Buch La France juive, jüdisches Frankreich. Und der Charles Maurras hat am Ende des 19. Jahrhunderts eine Zeitung gegründet,
die eine der einflussreichsten Zeitungen war, also am Ende des 19. Jahrhunderts und in der ersten Hälfte des 20. Jahrhunderts, nämlich l'Action Française. Diese Zeitung hat die Intellektuellen sehr beeinflusst und das ging bis vor dem Zweiten Weltkrieg. Dem Zweiten, ja. En 1895, quelques années après que le scandale de Panama ait éclaté en France, on a une nouvelle affaire qui va diviser la France en deux camps. Il s'agit de l'affaire Dreyfus. 1895, nach dem Panama-Skandal in Frankreich, taucht eine neue Affäre auf, die Frankreich richtig spalten wird in zwei Lagern. Das ist die Dreyfus-Affäre. Cette affaire Dreyfus, elle va cristalliser à la fois la montée d'un nationalisme qui s'exprime dans une opposition véhémente à l'Allemagne et dans un antisémitisme des plus nauséabonds. Also dies kristallisiert sich der Nationalismus gewinnt an Stärke und drückt dabei eine ganz heftige Opposition gegen Deutschland und auch ein starker Antisemitismus. Vous voyez sur cette photo deux aspects de la France. Le capitaine Dreyfus qui se voit condamné pour trahison et Émile Zola, le grand écrivain français, qui prend résolument sa défense, mais il faut se souvenir que les personnalités favorables au capitaine Dreyfus étaient extrêmement peu nombreuses en France à la fin du XIXe siècle. Auf diesem Foto sehen Sie zwei Aspekte. Da sehen Sie einmal Dreyfus, der des Verrats schuldig gehalten wurde, und Émile Zola, der berühmte Schriftsteller, der Dreyfus verteidigt hat, auf ganz entschiedener Weise. Aber die Personen, die die Partei für Dreyfus ergriffen haben, waren am Ende des 19. Jahrhunderts sehr wenig. Es waren sehr wenige. Le capitaine Dreyfus était alsacien, il était juif, donc il cumulait les deux plus sordides handicaps que la France ait jamais produits à la fin du XIXe siècle. En tant qu'Alsacien, il était le traître par excellence, puisque l'Alsace était allemande et qu'un Alsacien militaire juif ne pouvait être que traître à sa patrie, puisque les Juifs n'ont pas de patrie. Der arme Dreyfus, arm habe ich gesagt, das hat Herr Crozier nicht gesagt. Der Dreyfus hatte zwei große Handicaps. Er war einmal Elsässer und man weiß, damals war die Elsass deutsch und er war Militär und er war Jude. Also er konnte als Militär und Elsässer nur Verräter par excellence sein und obendrauf war er Jude, also heimatlos. En 1913, un événement qui apparaît, qui passe inaperçu à ce moment-là, va entraîner dans l'histoire de l'Europe des modifications géopolitiques extrêmement profondes et durables. Il s'agit du choix fait par le Lord de l'Amirauté, Winston Spencer Churchill, qui décide que désormais, nous sommes en 1913, désormais, les chaudières de la Royal Navy utiliseront l'énergie du pétrole et non plus du charbon. Pourquoi cette modification? Parce qu'elle... 1913 geschieht noch etwas, das bleibt ungemerkt damals, aber es bringt nachhaltige, tiefe Veränderungen in Europa. Und es geht darum, der Churchill entscheidet, dass die Marine nun
nicht mehr wie herkömmlich, also die Royal Navy ihre Boote nicht mehr mit Kohle beheizen wird, also diese großen, sondern mit Öl. Le docteur Rudolf Diesel avait résolu un problème extrêmement complexe qui était le problème de la combustion interne. Cette avancée technologique permettait donc désormais d'utiliser l'huile lourde comme carburant. Der Dr. Rudolf Diesel hatte damals ein enormes Problem gelöst. Das geht um interne Verbrennung. Dadurch konnte man Schweröl benutzen zum Antreiben der Motoren. Mir fehlen die technischen Kenntnisse. Ich hoffe, alle haben es begriffen. Gut. Le Lord de l'Amirauté, Winston Churchill, a décidé cette modification énergétique, ce choix énergétique, parce que les grèves du monde ouvrier en Angleterre, et en particulier les grèves dans les mines de charbon, entraînaient une fragilisation de l'approvisionnement des chaudières de la Royal Navy. Ein Motiv, diese Entscheidung zu treffen, war für Churchill, waren diese zahlreichen Streiks in den Fabriken in England und in den Kohlebergwerken. Und diese vielen Streiks gefährdeten die Versorgung der Navy mit Kohle. On essaya de s'attacher, les Anglais essayèrent de s'attacher les services de Rudolf Diesel. Malheureusement, M. Diesel accepta les offres de services anglaises et disparut en mer dans le Channel. Die Engländer riefen dann den Rudolf Diesel zu Hilfe. Leider Gottes akzeptierte das Angebot und verschwand im Channel im Meer. Avant les débuts de la Première Guerre mondiale, c'est-à-dire entre 1913 et la fin du mois de juin 1914, des accords lièrent les intérêts anglais et les intérêts allemands. Also vor dem Ersten Weltkrieg 1913 bis Ende Juni 1914 waren Deutschland und England durch Verbindungen zusammengeführt. Also es gab Vereinbarungen zwischen beiden Ländern. Ces accords ne sont pas des accords de pays à pays, ce sont des accords d'investisseurs, de groupes d'investisseurs à groupes d'investisseurs. Es handelt sich nicht um Vereinbarungen oder Verträge zwischen Ländern, sondern es geschah auf der Investorenebene. Das waren Investorengruppen auf der britischen Seite und auf der deutschen Seite. Les autorités allemandes avaient décidé la construction de la Bagdad-Bahn, c'est-à-dire une ligne de chemin de fer qui devait traverser tout l'Empire ottoman. Die deutschen Behörden hatten beschlossen, die Bagdad-Bahn zu bauen. Es war eine Eisenbahn, die das ganze ottomanische Reich durchqueren sollte. Le contrat prévoyait que tout au long du tracé de la Bagdad-Bahn, selon un couloir d'une vingtaine de kilomètres de large, étaient attachés des droits à recherche et exploitation du pétrole. Der Vertrag sah vor, dass auf der ganzen Strecke dieser Bahn in einer Breite von 20 Kilometern Rechte verbunden waren. Man hatte Rechte zu erforschen und Öl zu suchen und auszubauen. La nouvelle société qui fut créée, toujours avant les débuts de la Première Guerre mondiale, porta le nom de Turkish Petroleum Company et elle unissait les intérêts de
d'investisseurs anglais aux intérêts d'investisseurs allemands. Und diese neue Firma, wir sprechen immer noch von der Zeit vor dem Ersten Weltkrieg, nannte sich Turkish Petroleum Company und sie verband die Interessen der Engländer und der Deutschen. À partir des débuts de la Première Guerre mondiale, les cartes distribuées autour de la table de négociation changent de main et Français et Anglais décident, avant la fin de la guerre, en 1916, de se partager ce qui sera les dépouilles de l'Empire ottoman. Zu Beginn des Ersten Weltkriegs wechseln die Karten die Hände und die Franzosen mischen jetzt mit den Briten mit und beschließen sich so die Reste zu teilen von diesem ottomanischen Reich. Donc, cela porte un nom, ce sont les accords Sykes-Picot. Da sind die Vereinbarungen Sykes-Picot Vereinbarungen, Sykes-Picot. Ces accords prévoient donc un partage de l'ancien Empire ottoman et définit deux types de zones d'influence, une zone d'influence française et une zone d'influence britannique. Also diese Vereinbarungen sehen eine Aufteilung vor und ein Teil geht den Franzosen zu und ein Teil den Engländern. À la fin de la Première Guerre mondiale, les Américains ont redécouvert l'Europe et les Américains qui sont les premiers créanciers des forces alliées, mais aussi des forces de l'Empire allemand, ces créanciers décident de redessiner la carte de l'Europe. Am Ende des Ersten Weltkrieges entdecken die Amerikaner Europa neu. Sie sind ja die Schuldner der alliierten Kräfte und auch des Deutschen Reichs und als solche beschließen sie, die Karte neu zu zeichnen, die Landkarte. Dans cette opération, une personnalité va apparaître. Il s'agit de Walter Lippmann, que nous retrouvons ensuite, quelques années plus tard, dans la continuité du récit de l'Opale de l'Europe. Eine Person kommt da zum Vorschein, den wir einige Jahre später wieder treffen werden. Wir sprechen von Herrn Lippmann. Walter Lippmann sera celui qui rédigera de nombreux points des 14 points du président Wilson. Walter Lippmann ist derjenige, der viele von den 14 Punkten des Präsidenten Wilson schreiben wird. Au sein de cette équipe, on va découvrir deux jeunes universitaires américains qui se nomment Allen Dulles et John Foster Dulles. In diesem Team entdeckt man zwei amerikanische Amerikaner, John Foster Dulles und sein Bruder Allen. Le traité de Versailles organise cette nouvelle Europe dessinée par des universitaires américains. Der Vertrag von Versailles organisiert diese Landkarte, die quasi von zwei amerikanischen Amerikanern mitbestimmt wird. À l'occasion de ces travaux, les frères Dulles vont faire la connaissance d'un jeune garçon français qui se nomme Jean Monnet. Bei diesen Arbeiten lernen die Dulles-Brüder einen Franzosen namens Jean Monnet kennen. Autre conséquence de ce nouveau partage du monde, on voit apparaître deux personnalités qui représentent les intérêts anglais, Gertrude Lowthian Bell et T.E. Lawrence.
appelé plus tard Lawrence of Arabia. Als weitere Folge dieser neuen Aufteilung der Welt tauchen zwei Personen auf, zwei Engländer, Gertrude Lowthian Bell und T.E. Lawrence. Ces deux personnalités, et dans cette équipe ou dans ce binôme, la personnalité de Gertrude est une personnalité dominante, ces deux personnalités vont proposer aux autorités anglaises un scénario d'installation de monarchie au Moyen-Orient, une monarchie en Syrie et une monarchie également en Irak. L'Irak n'existait pas, puisque ça faisait partie de l'ensemble de ce qu'on appelait l'Empire ottoman. Et là, on va dessiner des frontières et on va nommer, les Anglais vont choisir deux personnalités susceptibles de régner sur ces deux nouveaux royaumes. Also in diesem Team, in diesem Binom ist die Gertrud die herrschende Person. Und diese beiden zusammen werden den britischen Behörden vorschlagen, Monarchien im Mittleren Osten einzusiedeln. In Syrien, im Irak. Irak gibt es ja bisher nicht, weil es gehörte ehemals zum Ottomanischen Reich. Und die Briten werden also zwei Persönlichkeiten aussuchen, die in der Lage sind, bei diesen Monarchien sozusagen mitzuwirken. Les Anglais essaieront d'installer en Syrie une monarchie. La Syrie fait partie du mandat français et les autorités françaises vont très vite se débarrasser de ce monarque qui ne doit pas se montrer très docile aux intérêts français. Also die Briten installieren diese Monarchie und in Syrien Syrien gehört zum französischen Mandat. Und die Franzosen werden sehr, sehr schnell diesen Monarchen loswerden, der offenbar nicht so gehorsam ist. Et ce monarque déchu sera installé sur le trône de l'Irak. Und dieser Monarch landet am Ende auf dem irakischen Thron. Lors de la conférence du Caire, en 1921, c'est Gertrude qui va présenter l'analyse et les propositions qui vont désormais prévaloir au Moyen-Orient. Auf der Konferenz von Kairo 1921 ist es Gertrud, die die Analyse und die Vorschläge präsentiert, die nun das Schicksal der Welt mitbeschließen werden. Voici les deux monarques. Hier sind die beiden Monarchen. Le premier, c'est le roi d'Irak, anciennement roi de Syrie. Der erste ist der irakische König, ehemals Syrienkönig. Et le second est son frère de sang, que les Anglais installent à la tête du royaume de Jordanie. Und der zweite ist sein Bruder, also sein richtiger Bruder, und die Briten installieren ihn in Jordanien. Der soll Jordanien als König führen. Le roi actuel de Jordanie est un descendant du roi Abdallah Ier, qui appartient à la famille des Hachemites. Der jetzige König von Jordanien ist ein Nachfahre von diesem König Abdallah I., qui appartient À la famille Hachemite. Der gehört zu der Achemiden-Familie. Pendant ces années-là, Jean Monnet et les frères Dulles se lancent dans les affaires. Et ils se lancent dans les affaires au plan international, devenant les intermédiaires obligés lors des opérations d'emprunt réalisées par un certain nombre de pays, d'un certain nombre de nations. In diesen Jahren sind die Brüder Dulles und Jean Monnet
im Geschäft, also die intervenieren als Zwischenmänner bei großen Geldsummen, die geliehen werden. Ces opérations sont menées à travers une société qui unit les intérêts des frères Dulles et de Jean Monnet. Und das geschieht über eine Firma, die die Interessen von den Brüdern Dulles und die Interessen von Jean Monnet vereint. Des opérations ont lieu en Europe. On finance ainsi l'État polonais. Es finden so verschiedene Geschäfte statt in Europa. Man finanziert den polnischen Staat. Mais également des gouvernements plus exotiques, comme le gouvernement chinois du général Chiang Kai-shek. Man finanziert auch exotischere Regierungen, wie zum Beispiel die von dem Chinesen Chiang Kai-shek. Ces opérations ont pour interlocuteur TV Song. Bei diesen chinesischen Geschäften ist TV Song der Ansprechpartner, Qui est le ministre de Chiang Kai-shek, qui est également, parce qu'il est richissime, un des principaux financiers du parti Kuomintang, qui est le parti nationaliste chinois. und das geht auch Minister, Moment mal, Entschuldigung. J'ai perdu le nom de ce Chinois. TV Song. TV Song, c'est lui qui est ici. Der TV Song ist ein sehr, sehr reicher Mann und er ist auch er finanziert die Partei Kuomintang und das ist die nationalistische Partei Chinas. Cette famille Song est une des familles les plus riches de Chine. TV Song est un jeune et brillant financier qui est un ancien de Harvard. Die Song-Familie ist eine der reichsten Familien Chinas und der junge TV Song ist ein sehr junger, sehr brillanter junger Mann, der in Harvard studiert hat. TV Song a 3 sœurs et chacune a eu un destin hors du commun puisque sa sœur aînée était l'épouse du premier président de la République de Chine, Sun Yat-sen. Dieser TV Song hat 3 Schwestern und alle 3 haben ganz außergewöhnliche Lebensläufe und Schicksale. Die erste war die Ehefrau von Sun Yat-sen. La deuxième sœur avait épousé un autre membre de l'oligarchie chinoise qui s'appelait Kung. Die zweite hatte ein Mitglied der chinesischen Oligarchie geheiratet, der Kung hieß. Et la troisième avait épousé le général Chiang Kai-shek. Und die dritte hatte Chiang Kai-shek geheiratet. Donc, nos amis Dulles et Monnet se retrouvent en liaison directe avec le président de la République chinoise, Chiang Kai-shek, et vont participer au financement avec des fonds américains, des fonds levés auprès de banques américaines, vont financer à la fois l'effort de guerre de Chiang Kai-shek contre les seigneurs de la guerre, puisqu'il n'y a pas encore d'unité en Chine dans les années 1930. Also, so kommt es, dass die Brüder Dulles und Monnet mit den Präsidenten Chiang Kai-shek bei der Finanzierung helfen werden. Der will nämlich Krieg führen gegen die Kriegsherren und bemüht sich da einen Krieg zu führen. Und in den 1930er Jahren gibt es noch in China keine Einheit. Ces financements serviront aussi, accessoirement, à lutter contre les communistes en Chine. Nebenbei finanziert man auch den Kampf gegen die Kommunisten in China.
Dans les années 30, un certain nombre de personnalités réfléchissent à une possible union des pays et des nations européennes. In den 30er Jahren überlegen einige Personen die Möglichkeit einer möglichen Europäischen Union. La première est le comte Richard Coudenhove-Kalergi, Der erste, das ist Graf Richard Coudenhove-Kalergi, qui est un aristocrate d'origine autrichienne, ein Aristokrat österreichischen Ursprungs. dont la mère était japonaise. Seine Mutter war Japanerin. Le second est une personnalité politique française bien connue qui s'appelait Aristide Briand. Und der zweite ist ein bekannter französischer Politiker, Aristide Briand. Le comte Coudenhove-Kalergi animera pendant un grand nombre d'années un mouvement intitulé Pan-Europa. Der Graf Coudenhove-Kalergi wird lange Jahre eine Bewegung animieren namens Pan-Europa. Parmi les propositions du comte Coudenhove-Kalergi, on retiendra la mise en commun des productions de charbon et d'acier de la France et de l'Allemagne. Unter den Vorschlägen dieses Grafen wird man sich merken, eine Zusammenführung Kohle und Stahl von deutscher und französischer Seite. Et cela dès la fin des années 1920. Und wir sprechen vom Ende der 1920er Jahre. En 1930, Aristide Briand, qui est un des leaders de la Société des Nations à Genève, décide de mettre à l'étude un projet d'Union européenne. 1930 beschließt Aristide Briand, der Leader der Société des Nations in Genf ist, ein Projekt für eine Europäische Union auf die Beine zu bringen. Malheureusement, la mort d'Aristide Briand va stopper net cette réflexion sur l'union des peuples et des nations européennes. Leider unterbricht der Tod von Aristide Briand diese Überlegung einer Vereinigung der Nationen Europas. Il faut se souvenir que dans les années 30, les pouvoirs autoritaires sont majoritaires en Europe. Man darf nicht vergessen, dass in den 30er Jahren die autoritären Regierungen in der Mehrheit waren in Europa. Ces pouvoirs exercent une coercition sur l'économie. Und die drücken eine einschränkende Rolle auf die Wirtschaft, also üben sie aus. Qu'il s'agisse du pouvoir soviétique ou qu'il s'agisse des pouvoirs nazis et fascistes en Italie. Sei es die sowjetische Union, die Nazis in Deutschland oder die Faschisten in Italien. En 1938 a lieu à Paris un grand colloque qui reste dans l'histoire de la pensée économique sous le nom de colloque Walter Lippmann. 1938 findet in Paris ein Kolloquium, man nennt ihn Walter Lippmann Kolloquium und da geht es um Wirtschaft und das wird in Erinnerung bleiben. Walter Lippmann, c'est celui qui avait participé à la rédaction du traité de Versailles. Walter Lippmann hatte zur Niederschrift des Vertrags von Versailles beigetragen. Lors de ce colloque, des visions économiques différentes vont s'affronter. Bei diesem Kolloquium treten ganz andersartige Visionen auf wirtschaftlicher Ebene gegeneinander auf. Certains représentants d'une économie planifiée vont pouvoir s'exprimer. Einige drücken sich im Namen einer Planwirtschaft aus, en particulier des personnalités économiques françaises, insbesondere französische Politiker, des personnalités allemandes que l'on qualifie
aujourd'hui d'ordo-libéralistes, Deutsche Persönlichkeiten, die heute als Ordoliberalisten abgestempelt werden, treten ebenfalls auf. et enfin, une troisième voie est défendue par deux brillants économistes, dont l'un est l'élève de l'autre. Ce sont des économistes autrichiens. Ils caractérisent ce que l'on appelle l'école de Vienne. C'est Ludwig von Mises und Friedrich von Hayek. Und der dritte Weg bestreiten zwei brillante Wirtschaftsexperten, wobei der eine der Schüler des anderen ist. Das ist die sogenannte Wiener Schule. Genannt worden sind Ludwig von Mises und Friedrich von Hayek. Lorsque la guerre éclate, la France est défaite très rapidement et cette France va se trouver divisée en deux. Une France qui choisit le général de Gaulle qui s'installe à Londres et qui engage une démarche de résistance. Cette France-là est ultra minoritaire. Der Krieg beginnt dann, Frankreich verliert sehr schnell und dann ist Frankreich in zwei geteilt. Wir haben auf der einen Seite Charles de Gaulle, der nach London geht und sich in der Resistance engagiert. Die de Gaulle-Fraktion ist in der großen Minderheit. La France majoritaire, c'est la France du maréchal Pétain. Der Großteil der Franzosen vertritt die Frankreich des Maréchal Pétain. Certains s'organisent pour résister et vont trouver en Suisse des appuis relativement importants. Einige organisieren sich, Widerstand zu leisten und findet in der Schweiz ganz wichtige Unterstützung. Ces deux personnalités que nous avons vues, Bernard Barbet et le général Guisan, sont effectivement des personnalités favorables à la résistance française. Bernard Barbet est un intellectuel, il est en même temps le chef de cabinet militaire du général Guisan, chef de l'armée suisse, et Bernard Barbet est un écrivain reconnu qui a exercé des responsabilités au sein d'une revue littéraire très importante dans les années 30. Also, wir haben hier Bernard Barbet und General Henri Guisan. Diese beiden Personen unterstützen Charles de Gaulle. Barbet ist ein Intellektueller, der ist der Chef des Militärkabinetts von dem General Guisan, der selbst Chef der Schweizer Armee ist. Und außerdem ist Bernard Barbet ein anerkannter Schriftsteller, der große Beiträge in einer literarischen Zeitschrift der 30er Jahre geleistet hat. À partir de 1942, la guerre change de visage. Ab 1942 ändert sich das Gesicht des Krieges. Au mois de novembre 1942, les troupes américaines débarquent au Maroc. Im November 1942 landen die amerikanischen Truppen in Marokko. Depuis l'entrée en guerre des États-Unis, Seitdem die Amerikaner mit im Krieg kämpfen, le président Roosevelt essaye de trouver une personnalité française qu'il pourrait substituer au général de Gaulle.
Also seitdem die Amerikaner im Krieg mitmachen, versucht Roosevelt eine französische Person zu finden, die Charles de Gaulle ersetzen könnte. Le général de Gaulle est perçu comme un allié peu fiable par les Américains. Für die Amerikaner wird Charles de Gaulle empfunden als nicht zuverlässiger Alliierter. Le président Roosevelt ménage le maréchal Pétain. Roosevelt schont den Marschall Pétain. Le président Roosevelt, éclairé par 2 ou 3 Français qui ont beaucoup d'influence auprès de lui, a tenté de se débarrasser du général de Gaulle. Der Präsident Roosevelt, der sozusagen erleuchtet wird von 2 oder 3 Franzosen, die einen großen Einfluss auf ihn haben, versucht, Général de Gaulle loszuwerden. Parmi ces 2 ou 3 personnalités, on notera la présence de Jean Monnet. Darunter wird man Jean Monnet erkennen. Jean Monnet a une influence directe sur le président Roosevelt par l'intermédiaire des frères Dulles. Über die Dulles-Brüder hat Jean Monnet einen direkten Einfluss auf den Präsident Roosevelt. La seconde personnalité française qui influence le président Roosevelt, c'est M. Pineton de Chambrun. Die zweite Person, die Roosevelt direkt beeinflusst, ist der Pineton de Chambrun. M. Pineton de Chambrun n'est autre que le gendre de Pierre Laval. Das ist der Schwiegersohn von Pierre Laval. Pineton de Chambrun a la double nationalité américaine et française. Der hat die doppelte Staatsangehörigkeit, er ist Amerikaner und Franzose. Car il est le petit-neveu de Theodore Roosevelt. Das ist der Großneffe von Theodore Roosevelt. C'est une affaire de famille. Das ist eine Familiengeschichte. En janvier 1943, le président Roosevelt, à Casablanca, essaie de pacifier les relations entre le général Giraud et le général de Gaulle. Im Januar 1943 versucht Roosevelt in Casablanca einen Frieden zwischen Giraud und de Gaulle zu erreichen. Le général Giraud a la préférence du président Roosevelt et des conseillers américains. Roosevelt bevorzugt den General Giraud genauso wie seine Berater es tun. Le général Giraud est une personnalité issue de l'Action française. General Giraud stammt von der Action française, von der vorhin die Rede war. Il est monarchiste et anti-républicain. Das ist ein Monarchist und Anti-Republikaner. Le général de Gaulle a une personnalité beaucoup plus affirmée. General de Gaulle hat eine viel solidere Persönlichkeit. Il bénéficie, jusqu'à un certain point, de l'appui de Winston Churchill. Und der ist also bis zu einem gewissen Punkt unterstützt ihn Winston Churchill. Churchill a financé la présence des Français combattants à Londres pendant les 2 ou 3 premières années de la guerre. In den 2 oder 3 ersten Jahren des Krieges hat Winston Churchill diese Bewegung der Franzosen in London finanziell unterstützt. En France occupée, une personnalité incarne l'esprit de résistance. Il s'agit de M. Jean Moulin. In dem besetzten Frankreich gibt es eine Person, die diese Resistenzgeist verkörpert, Herr Jean Moulin. Jean Moulin est un ancien préfet qui, ayant refusé de prêter serment au maréchal Pétain,
a été destitué. Jean Moulin ist ein ehemaliger Präfekt. Da sich aber geweigert hat, für Petain ein Eid zu leisten, wurde von seiner Funktion runtergenommen. Jean Moulin va prendre la responsabilité d'unifier les différents mouvements de la résistance française. Und Jean Moulin übernimmt die Aufgabe, die verschiedenen Bewegungen der Resistance in Frankreich zu vereinen. Il est le représentant du général de Gaulle en France. Es ist der Repräsentant von Charles de Gaulle in Frankreich. À la fin du mois de juin 1943, Jean Moulin sera arrêté par la Gestapo. Ende Juni 1943 wird Jean Moulin von der Gestapo festgenommen. Dans un petit village qui est limitrophe à Lyon, la petite commune de Caluire. Das findet in Caluire statt. Das ist ein kleines Dorf in der Nähe von Lyon. La Gestapo de Lyon est commandée par le lieutenant Klaus Barbie. Die Gestapo in Lyon wird von Klaus Barbie geleitet. J'ai dit que la résistance française était constituée par des mouvements qui ne relèvent pas des mêmes analyses et qui n'appartiennent pas au même courant de pensée. Ich habe bereits erwähnt, dass die französische Resistance aus verschiedenen Bewegungen besteht, die verschiedene Analysen der Lage haben und die nicht unbedingt zu den gleichen Strömungen gehören. Pour les Français, Jean Moulin est un mythe. Jean Moulin ist ein Mythos für die Franzosen. Mais ce mythe cache des choses beaucoup plus sombres. Aber hinter diesem Mythos stecken ganz düstere Sachen. En particulier, aujourd'hui, 73 ans après la disparition de Jean Moulin, on ignore encore comment a pu se produire l'arrestation de ce grand responsable de la résistance française. Insbesondere weiß man heute noch, 73 Jahre nach der Festnahme von Jean Moulin, nichts über die Umstände. Wie konnte festgenommen werden? Es gibt darauf noch keine Antworten. Deux personnages sont au centre de ce qu'est l'énigme de la disparition de Jean Moulin. Es gibt zwei Figuren in der Mitte dieses Rätsels Jean Moulin. Le premier s'appelle Pierre Bénouville, Der erste Pierre Bénouville. qui se fait appeler Pierre de Bénouville. Lässt sich Pierre de Bénouville nennen, handelt sich mit dem de. Pierre Bénouville a appartenu à l'extrême droite française. Gehörte zu rechtsextremen Frankreichs. Il a livré combat aux côtés des troupes de Francisco Franco y Bahamonde en Espagne pendant la guerre civile. Und hat in dem spanischen Bürgerkrieg mitgekämpft an der Seite von Franco. Bénouville s'est rallié à la résistance tout en conservant des liens occultes avec les proches du maréchal Pétain. Bénouville schloss sich der Resistenzbewegung an, behielt aber dabei okkulte Verbindungen zu Maréchal Pétain. Le deuxième personnage s'appelle René Hardy. Die zweite Figur, René Hardy. Il sera jugé 2 fois de suite parce que, selon des témoignages, il serait peut-être celui qui aurait collaboré avec Klaus Barbie
pour faire arrêter Jean Moulin. Der René Hardy wurde zweimal hintereinander verurteilt. Nachzeugen aussagen, wäre er vielleicht derjenige, der mit Klaus Barbie zusammengearbeitet hat, kollaboriert hätte, um Jean Moulin festnehmen zu lassen. Also der wurde zweimal vor Gericht gestellt. Jedes Mal wurde er wieder freigelassen, eine Relax, weil man der Meinung war, dass die Anklagen, die gegen ihn erhoben wurden, nicht ausreichten für eine Verurteilung. C'est là que l'écrivain prend la plume et propose à ses lecteurs un scénario qui explique les conditions dans lesquelles ont pu s'organiser l'arrestation de Jean Moulin. An dieser Stelle nimmt der Schriftsteller seine Feder und erklärt in einem Szenario die möglichen Umstände, in denen diese Festnahme von Jean Moulin hätten stattfinden können. Nous n'aurons jamais d'éléments de preuve, ni à charge, ni à décharge. Il faut l'imagination du romancier pour essayer de proposer un scénario plausible. Wir werden niemals wissen, was wirklich Sache ist. Es gibt keine Beweise zur Belastung oder zur Entlastung. Es bleibt offen. Nous avons donc parcouru presque 60 ans, 70 ans de l'histoire de la France dans sa relation avec l'émergence d'une pensée européenne. Wir sind so in 60 bis 70 Jahre zurückgegangen durch die Geschichte Frankreich in der Geschichte dieses Auftauchen des europäischen Gedanken. Dans les discussions que Allen Dulles a pu avoir avec un certain nombre d'interlocuteurs, toute une réflexion a pu se faire à travers laquelle fut proposée l'organisation d'un contre-pouvoir par rapport à l'avancée communiste en Europe. In den Diskussionen, die Allen Dulles mit den verschiedenen Ansprechpartnern gehabt hat, wurde nachgedacht und es wurden mehrere Vorschläge gemacht, um eine Gegenmacht zu diesem Fortschreiten der kommunistischen Idee zu organisieren. De cette réflexion de Allen Dulles sont nées des propositions. La première d'entre elles est la reprise de l'idée défendue par le comte Koudenov-Kalergi à la fin des années 1920, c'est-à-dire la mise en partenariat des moyens de production du charbon et de l'acier entre la France et l'Allemagne. Bei diesen Überlegungen von Allen Dulles wurde die Idee von Godenov, jetzt spreche ich den Namen falsch aus, ich bitte um Entschuldigung, Ende der 20er Jahre dieser Vorreiter der europäischen Idee, nämlich die Zusammenführung der Produktionsmittel Kohle und Stahl. Das ist einer der Gedanken, der wieder aufgegriffen wurde. Ce que l'on a appelé la CECA. Das war CECA, also diese Union von Kohle und Stahl. Jean Monnet sera l'instigateur de la mise en œuvre de ces pensées de Allen Dulles et de son frère John Foster, et il choisira un porte-parole qui est Robert Schuman. Jean Monnet wird derjenige sein, der die praktische Anwendung dieser Gedanke ausführen wird, und er wird dafür einen Sprecher, aussuchen in der Person von Robert Schuman. Robert Schuman qui a été secrétaire d'État du maréchal Pétain. Robert Schuman war Staatssekretär
sehr von Maréchal Pétain. Sur cette photo s'illustre cette relation très privilégiée que Jean Monnet continuera à avoir avec les autorités américaines. On le voit sur cette photo, il est assis à gauche. Au-dessus de lui se penche John Foster Dulles et au centre de la photo, le président Ike Eisenhower. Auf diesem Foto kann man feststellen, wie diese privilegierte Beziehung von Jean Monnet zu den Amerikanern weiter bestehen blieb. Sie sehen ihn links und über ihn beugt sich John Foster und in der Mitte haben wir Ike Eisenhower. Les relations nouées à la fin de la Première Guerre mondiale entre les frères Dulles et Jean Monnet portent leurs fruits dans les années 50 et 60. In den 1950er und 60er Jahren tragen die Beziehungen vom Ende des Ersten Weltkriegs zwischen den Dulles-Brüdern und Jean Monnet nun ihre Früchte. Mes chers amis, je vous remercie. Meine lieben Freunde, ich bedanke mich bei Ihnen.